Prečekaj. Je to učiničičko pivo. Ne, ubavim. Ubavim. Tanga stras. Evo, na Veljko Vlahović, ovo je rodno to mesto. Španski borec, prvoborec, 1914. roden, 1975. Evo, Crnogorsko to znamo. Računajte na... Ubavin. Sveta. Nema pojče, gotovo? Nemam filma, ama nema ni piva. Nema piva, bre. Nema piva, potrošilo se. Došlo je ja da snimim klip i pivo potrošilo se i to je to. Ete, dragi moj od Green Power, ete, dodam na red jasna točan pivo za Samija Cibici, da se ispolim životnata želja i ne ostane samo... Znate li vi ove pjesme? Znamo ove pjesme. Znaš li ove pjesme? Znaš šta znaš ovo? Ja znam ovu da pjevam. Pa pjevam.